Pak, ado Eda Fuad, Pak. Assalamualaikum, Pak. Ha. Adek lai tibo. Ha, iko, Pak. Ado nan ka sampaian saketek. Alah, deh. Lah, samo-samo kito tahu. Awak jo anak Apak, ha, tu lah gilo ma-HP, Pak, eh. Lah ma-HP, lah ma-HP tu ni. Jadi, pado buruak nan tibo, nak rancak dicaliak urang tu. Ha, tu lah, kamari awak, ka malamar anak Apak. Nah, awak jadian anak Apak ko bini, ah. Itu rencana awak, Pak. Baa je, dek lai ka malamar Ajuang sakali. Ah, itu nan ka dinanti lai, Pak. Anak awak lah siap. Anak Apak tu cocok jo kriteria bini nan ka awak cari. Di ma masalahnyo lai? Apo nan kriteria ang lai? Kok nak tahu lah den saketek, eh. Yo, nan pastinyo tantu gadih. Anak Apak ko gadih. Nan kaduo elok. Ah, sataruih, eh. Namonyo bawa iduik susah, ha, itu nan payah mancari, Pak. Nyo kalau padusi ko tahu nyo susah iduiknyo tu, ha. Eh, tonang ka mano dibawo. Tu pulo, Pak. Ai, lai ka lai kriteria ang tu, yo. An Liang tahu, eh. Anak den den sakolah tinggi-tinggi. Ndak ka untuak iduik susah juo ang tu. Tingga lai kuang lai pado tibo sabik den di kuduak lai, yo. Ha? Apo ni?